Ernesto había nacido el primer día de primavera a orillas de un río en el medio de la sabana africana. Tenía 4 patas bien fuertes, un cuerpo con la piel toda arrugadita, una cola cortita, unas orejas bien grandes y una trompa larga y juguetona. Sí, Ernesto era un elefante, pero no cualquier elefante. Ernesto era un elefante de color rosa. ¡Es una nena!, gritaban algunos en la manada, pero no. Ernesto era un elefante de color rosa. ¡Es un monstruo!, gritaban otros. Pero no. Ernesto era un elefante de color rosa. ¡No existe!, decían otros. Porque los elefantes rosas no existen, pero Ernesto sí existía. La mamá de Ernesto estaba tan contenta porque ninguna otra mamá elefanta tenía un elefantito de color rosa. Su Ernesto era único, pero los demás elefantitos de la manada lo miraban con cierto temor, desconfianza. Se ponían alrededor de Ernesto y apuntándolo con sus trompas le cantaban: Ernesto es una nena, Ernesto es un monstruo, Ernesto no existe. Y Ernesto metía la trompita para adentro, se tapaba con las orejas y trataba de hacerse chiquitito, mientras todos le cantaban: Ernesto es una nena, Ernesto es un monstruo, Ernesto no existe. Y Ernesto no entendía por qué le cantaban eso. El primer día de clase, en la escuela de la sabana, Ernesto se encontró con todos los animalitos. Había cebras, había serpientes, jirafas, leones, cocodrilos. Todos lo miraron de arriba a abajo, de abajo a arriba, con cierto temor y desconfianza. Y cuando salieron al recreo, se pusieron alrededor de Ernesto y empezaron a cantarle: Ernesto es una nena, Ernesto es un monstruo, Ernesto no existe. Y Ernesto metió la trompita para adentro, se tapó con las orejas para hacerse chiquitito. Y como no paraban de cantarle: Ernesto es una nena, Ernesto es un monstruo, Ernesto no existe, salió corriendo y se escondió debajo del escritorio en el medio del aula. Un escritorio que era más o menos grande como para que entrara un elefantito. Cuando llegó a la escuela, la mamá le preguntó cómo había ido y ahí Ernesto le dijo que bien. Pero a la mañana siguiente, cuando tenía que volver, Ernesto se inventó una excusa. Le mintió a la mamá, le dijo que le dolía la panza, que le dolía la cabeza, porque no quería ir. Y se pasó todo el día pensando por qué le cantaban eso, por qué él no podía ser como los demás, por qué los demás no eran como él. Pero al día siguiente tuvo que volver a la escuela. ¿Y qué pasó? Lo mismo. Cuando llegó la hora del recreo, los demás animalitos se pusieron a su alrededor y le cantaron: Ernesto es una nena, Ernesto es un monstruo, Ernesto no existe. Y Ernesto se hizo chiquitito, metió la trompa para adentro, se tapó con las orejas. Y cuando salió de la escuela, se fue caminando despacito, despacito, arrastrando la trompa, arrastrando las orejitas en el polvo. Estaba muy cansado y entonces se tiró debajo de un árbol en el medio de la sabana. Y ahí Ernesto se puso a llorar. Y lloró, y lloró, y lloró, y lloró todas las lágrimas que tenía juntas. Y de tanto llorar se quedó dormido. Quiso el universo que justo pasara por ahí la vieja y sabia Mona Monona, que era una mona muy, pero muy viejita, que sabía muchas cosas. Y cuando vio a Ernesto dormido al pie de un árbol, lo tocó con su bastón. Y Ernesto se despertó así y le dijo: ¿Qué es lo que te sucede, pequeño elefantito?, le dijo la vieja mona monona. Ernesto la miró así y le dijo: mi color me sucede. ¿Qué es lo que tiene tu color?, preguntó la vieja mona. Y entonces Ernesto pensó que era muy viejita y que ya no veía los colores. Le dijo: ¿no ves que es rosa? ¡Ay, sí, mi pequeño Rosita! ¡Qué lindo que es tu color!
Ernesto se sentó de golpe, la miró y la vieja mona monona siguió y le dijo: escúchame bien, mi pequeño Rosita. Ten siempre presente, sea cual sea tu color, haz que tenga valor. Ernesto no entendió muy bien lo que le decía la vieja mona monona, pero ella no lo dejó pensar. Lo agarró de la trompa y le dijo: ven conmigo. Lo levantó de golpe. Ernesto se levantó al tranquito, la vieja mona monona se apoyó en su bastón, lo agarró de la trompa y se lo llevó al tranquito despacito. Ernesto iba atrás corriendo, tirándose ahí de la trompa, y en ese momento el cielo de la sabana se abrió en un relámpago gigante y un trueno sacudió toda la tierra. La lluvia empezó a caer sobre Ernesto y la vieja mona monona, que iban caminando despacitos. Llovía y llovía y se mojaban y se mojaban. La vieja mona monona caminaba, Ernesto la seguía agarradito de la trompa. En un momento le dijo: falta mucho, con la trompa toda apretada, y la vieja mona monona le dijo: ya llegaremos, ya verás. Todos mojados por esa tormenta que no paraba. Llegaron a la orilla de un río. Ahí, ese río en donde había nacido Ernesto, en ese momento paró de llover y salió un rayito de sol. Y ya sabemos que cuando deja de llover y sale el sol, aparece el arco iris. La vieja mona monona le dijo a Ernesto: mi querido Rosita, debes aprender a mirar a tu alrededor y a mirarte con amor. Ernesto entonces miró el arco iris y vio los colores: azul, verde, amarillo, rojo, anaranjado, magenta, violeta. Y se dio cuenta: ¡sí! Yo tengo el color que le falta al arco iris, dijo entonces Ernesto. Yo tengo el color rosa. Ahora ya sé cuál es mi valor. Tengo el color que le falta al arco iris, gritó Ernesto tan contento, y salió al trotecito de elefante corriendo para contarle a los demás animalitos de la escuela de la sabana que él tenía el color que le faltaba al arco iris. Y así, cuando llegó a la escuela, le pudo decir que había encontrado su verdadero valor. Y repitió las palabras que le había enseñado la vieja mona monona. Sea cual sea tu color, haz que tenga valor. Y rojo, amarillo, azul, verde, magenta, violeta, anaranjado, esta historia se ha terminado.